Cov phooj ywg, tuaj kho xov tooj, me nyuam yaus koj txhoj pob, me nyuam yaus kom kov xov tooj es lawv muab kuv tus sib hle no es lawv muab coj mus nruab me nyuam yaus, nruab me nyuam yaus lub los xyov ua cas, ces lawv muab kuv tus sib kaw. Ob no ces tuaj nrhiav tsis tau nej, tuaj nrhiav tsis pom nej li. Sau ntawv los tsis nyob hauv no li na, tsis nyob rau nej ces caum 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 nej los nej puas pom kuv. Ces hnub no tseem tuaj kho xov tooj, tuaj txog lawv muab kho laib os, kho laib ces mus tsev pais tsev. Tej tsob txiv kuj yem no mas txi ncw tiag tiag. Kuj yem tsaus nti pem tim tej roob tid. Xyoo no Nyab Laj, ob peb xyoo no Nyab Laj noj lab cov txiv kuj yem no Nyab Laj xis xis tas zog. Lawv yuav kim tshaj plaws thiab, ib lus yog 14 15 phav lawm. Xyoo no yog txi ncw no mas sawv daws yuav tau ib phaum nyiaj cov phooj ywg. Thaij cov toj roob hauv pes no los pem tim rau nej saib na. Sab no rau pem tim ces yog puag tim Naj Khees, puag tim Khiam Niaj na. Puag tim qhov huab ntsaus ntsaus pw zom zaws tiag. Ho zaj no ces lawv lub hav Naj Kham no, lub no. Hav Naj Kham tsuas muaj ib tsob vaj khaum loj nyob tid. Teb chaws no ces tshuav tus ntoo ntawd nyob zov thooj hav zoov no xwb. Kho siab kawg hnub no na, nplej ua plab zom zaws os lawv. Tsev no rau mus dam lawv tej liaj na. Kho siab khuav xwb hnub no. Huab nqa hlo toj roob hauv pes tshiab kawg lawm cov phooj ywg. Cov phooj ywg, lub roob tim muab cov kuj yem ntau ntau dawb vog tid na. Ho hav zoov loj loj ntawd ces lub roob no ces thaum ub ces peb hu ua roob Qhov Thee, roob Qhov Thee roob Ntoo Liab na. Muaj tib co tav nyuj tav twm tawv tawv nyob rau lub roob no na. Thaum ntawd muaj ib tug neeg tshwj xeeb nyob rau sab teb chaws Amelikas, yog peb tus yawg Tooj Pov na, qhia hais tias los qhia peb noj ib co txiv, muaj ib tsob ntoo nyob tim no, muaj ib no muaj ib co txiv, tsob txiv ntoo ntawd peb tsis txawj noj na yom. Ces ib tsob ces hu ua txiv ceeb pov, ho ib tsob ces niam hu ua txiv khaub tseeb no na yom. Ces peb niam tuaj khaws khaws khaws, thaum ntawd yus me nyuam yaus mas tuaj khaws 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 yawg Tooj Pov tsob txiv ntoo tim lub roob tim noj du hauv paus du lug. Tsob txiv khaub tseeb mas noj qab qab zib, noj ntsuas cov kua, ua ua pas rwb ces ntsuas cov kua nqos tab sis qab qab zib. Ho tsob txiv ceeb pov mas siav tau lub txiv ua ua puas leej tab sis lub txiv nyog loj nkaus ntxim taw ntawd. Noj lab nyog qaub tsuav muaj muaj noob tab sis noj nqos ntawd, lub noob zoo nkaus lub noob kua txob na yom. Nim no lawv mus tag rau teb chaws Amelikas, tsam no lawv puas cim tau tej no. Lawv los nrog peb nyob tau muaj peb plaub xyoos xwb. Es mus txog pem nram cov ntoo kuv mam li kuaj cov hav teb hav ntoo thaum peb tus yawg Tooj Pov los nrog kuv txiv lawv ntov ntov cov hav si lav na na, rau peb tus txiv yawg nyob sab teb chaws Amelikas thiab hlob Muas nkawd ob tug mus nyob rau sab teb chaws Amelikas seb puas pom na. Hav ntoo no ces thaum ub ces tuaj tod tuaj rau ntawm dej muaj npluas no na, tus dej muaj npluas no. Ua ntej mus kev kuaj lab co co cov phooj ywg. Pog yawg, neb ua dab tsi a? Tsoo txiv ntxeej cov txiv nej puas noj tau a? Puas qab na? Lawv tej cov txiv no ces noj ces rog no na. Es yog tus twg yuag yuag es zoo li cov niag maum nyuj maum twm os, khub khub tawv ces kom tuaj ev cov txiv ntxeej cov txiv no pais noj na. Soj awm, los tsoo ob tsev ntawd ho lub noob zoo cas os? Ntawd na, khaws cov nej los tsoo neb zoo cas a? Ub, lub zoo li no yog. Ua soj, tsis muaj ib lub tsoo kiag ho hauv zoo li cas os? Ua, tsoo. Tsoo kiag muab nws tsoo kiag kom tawm hauv lub noob looj cas lawv qhuas noj rog no na. Ub, tau koj cov, nej cov Hmoob nram no nej nyob es cov niam cov txiv tib co rog rog los yog nej noj cov txiv ntoo no yog? Lub txiv zoo li no. Lub txiv zoo tau ntxim hlub tiag yog. Soj, sim muab nws tsoo kiag hauv nws lub noob, muab nws tev kiag lawm hauv qhov noj noj, lub niag tuaj pos tas mus nej noj puas qab na. Ntsia, kuv ntsia seb lawv tev lub txiv ntoo no zoo cas na. Ob, qhov no kuj yog niam zoo phua. Tsis siav. Ua, khaws tej lub hlaws hlaws vaj, twb muaj cov hlaws hlaws zoo nkauj pem tej no ne. Kuv tsis paub cov txiv ntoo no na. Kuv ib txwm nyob lub teb chaws no ces kuv tsis tau noj cov txiv no li os. Ua, yog, soj. Nej ntsia lub txiv zoo li no na, nws muaj cov txiv, cov no ces zoo nkaus noob txiv laum xeeb os. Yog zoo nkaus noob laum xeeb no puas qab na soj, koj tsis tig tuaj no soj. Qab ntag. Coj mus hau noj puas qab? Qab yom. Ces ib chim peb los tev coj pais hau. Qab kawg. Yog, tev lab noob tseem loj dua noob laum xeeb yom. Yog yam noj tau ces noj du lug, qab qab rog tiag, qab rog yam laum xeeb tiag yom. Lub txiv zoo li no, lub txiv loj loj no. Twb pluav txev no, zoo nkaus lub txiv qhib tab sis no yog lub txiv ntseej ho qab qab rog, tsis iab. Luag tej niam hais kwv txhiaj tias toj siab txawm dej ntshiab, chaw qis txawm dej ntws no ntuj. Tuaj txog no cas muaj tau ib tug ua lawv thob tau ib lub pas dej ntxim qab ntxim hlub rau no. Tus lawv tus ciam dej ntxim hlub rau no thiab. Tus ciam dej no mas ntws siv no, ces lab dej txias txias qab qab laj siab ntxiag no. Ces tus me nyuam dej no ces los puag nrad nce toj los, kuv qhov lawv nce toj nrad los na yom. Los txog no ces tus dej no ces leej twg los yeej mus tsis dhau, yeej los hauv tus dej no ces lawv ua tus me nyuam dej cawm siav no na cov phooj ywg na. Ho tus dej cawm siav no ces peb ua dej cawm siav ces lawv los ces lawv mus khawb qos puag tim tiaj puag tid, tid los ces nqis los rau nrad ces nce toj ces taug lub roob no rau puag nram qhov hav nqeeb daj daj nrad los. Ces yog los puag nrad los nto pem no ces yeej tawm ib ce fws mas, ib ce fws npliag nplaws mas thiaj los nto tus me nyuam dej cawm siav no na. Nim no lawv muab khawb khawb tau ib txoj nyuag kev me me aiv no, caij tsheb cav tuaj mus, cov txiv neej keej keej ces tej caij laib, peb cov poj niam twb caij tsis laib na. Ces tuaj nrad tuaj rau qhov no ces mam li los txog ntawd ces sab sab lawm ces leej twg los txog ntawd los yeej yuav tsum los hauv tus me nyuam dej cawm siav ntawd na cov phooj ywg na. Thaij thaij qhov me ntsis no rau peb cov phooj ywg sib caum sawv daws saib os. Txiv yawg Tooj Pov thiab Hlob Muas daim teb si lav puag thaum ub hlob lawv mus tos txiv yawg los nrog peb nyob nyob es txiv yawg los lawm ces yog daim teb no na. Thaum ub es nws los nrog kuv txiv lawv nyob nyob ces kuv txiv thiab kuv txiv yog txiv Xaiv Tshob na yom, kuv txiv Xaiv Tshob, txiv Txawj Thaiv, txiv Faiv Ntaj, txiv Txiaj Xab lawv sawv daws ces lawv ntov daim teb no na. Lawv ntov daim teb hav zoov no. Thaum ub mas lub hav no mas tib co hav si lav loj muaj ib ob puag, luaj thoob luaj tsu luaj tej niag chav tsev qhov cub luaj nkaus qhov txos na. Ces lawv los, ces yawg Tooj Pov los nrog kuv txiv lawv ntov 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 daim teb no rau lawv ua na yom. Ntov daim teb no rau lawv ua, ces lawv mam yuav poj niam rau nws os. Es nws los ces lawv cog lawv cov taub ntoo ntau rau ntawm cov tsawb ntawd na, tseem nco ntsoov na. Cog lawv cov tsawb ntau ntau rau ntawd ces peb twb tsis txawj noj qaub tawb ntoo na. Ces nws los nrog peb nyob nyob ces nws mam qhia peb ua qaub tawb ntoo noj na, nws mam qhia peb ua tawb ntoo noj, ua qaub tawb ntoo noj ces Peb mam li ua qaub taub ntoo noj, mam de txiv huab txhib coj los ua qaub taub ntoo noj na. Es nim no nws los mus nyob rau teb chaws Nplog los mus nyob rau nram 52 rau nram nim no roob Kub Twm nrad, ces los nrog cov kwv tij nyob nyob rau pem 516 pem ces nws pais rau sab teb chaws Amelikas na. Es ntev ntev tsis pom nws, xyov nws mus yuav niam pog tshiab rau sab teb chaws tid, nws mus muaj tsawg tus me nyuam lawm lawm. Es daim teb no nim no muaj Facebook, muaj YouTube, es kuv tuaj txog no ces kuv tuaj tsom tsom tej liaj tej teb, thaum ub nws los nrog peb ua ua na. Thaum ub daim teb no mas nplej los nplej zoo, tab sis teb chaws thaum ntawd mas fab fab nroj mas tib co zaub iab mas ncau ceg kus txij nkaus ib nta, zaub iab los mos li mos, nim no muab ua ciaj quav poj tag ces zoo li no na. Tshuav qho lub pob ntoo, cov pob ntoo loj loj thaum ub lawv ntov ces nim no lwj lwj tag, cov cav los lwj lwj tag es tshuav yav puas dog dig, cov loj dua ntais tshuav lub plawv dog dig xwb na. Thaij qho me ntsis li no cov phooj ywg. Es saib nws mus rau tid nws ho puas pom kuv lub YouTube, nws puas pom tej liaj tej teb kuv thaij thaij rau nws saib no na. Rau siab tev os, rau siab tev ces tsis rau siab tev, kuv niam twb tias ib pliag tsaus ntuj kuv niam tua qaib peb noj ces rau siab tev. Peb tseem mus muab lov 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 los ua ib pawg no ces npam no peb has tuaj zaum tev, peb tev tsaus ntuj saib puas tag. Peb tsib leeg rau leej ua ib hnub no tsis tau tas. Tsam no los ntuj tseem los nag xuj xuav xuj xuav thiab mas ua nyuaj siab kawg li.